Pwede na magka. Yehey! Palakpak! Ayaw, kay bahin ako pakasal. Ang Kagawaran ng Paggawa at Empleyo ay nagbubunyi at nakikiisa sa pagdiriwang at paggunita ng ika-122 taong anibersaryo ng Araw ng Paggawa sa ating bansa na may temang Sa Bagong Pilipinas, Manggagawang Pilipino, Kabalikat at Kasama sa Pag-asenso. Maupay nga adlaw, mga kaabante, ha pagkayana adi kita ha Astrodome, Tacloban City, kun diin gindudumara an ika-122 years Labor Day celebration nga may-ada tema Sa Bagong Pilipinas, Manggagawang Pilipino, Kabalikat at Kasama sa Pag-asenso. Para han dugang nga mga impormasyon, aton kahimangraon an mga katawhan nga kumadi yana nga oras. As of now, overseas nga work ngan hin local work an akon bibiling. Kay ano amo pa an imo napili nga applyan nga trabaho? Based on my research gihap, ha abroad, ha overseas, and dako gihap it opportunity, syempre dako it sweldo. And especially gihap ha locals, dako liwat it opportunity makakuha hin trabaho. Para ha mga Pilipino nga waray pa mga trabaho yana, guys, opportunity na ini niyo. Ngan i-grab na inin para gihap ini akin mabubuhason naton ngan ha aton pamilya. Thankful kami hini nga opportunity nga ira ginhatag ha amon, labi na ha mga fresh graduates ngan ha mga namimiling pa hin trabaho hasta yana. Salamat han gobyerno, an ira pagtabang ha amon, makakabulig ini ha amon, ini nga kwarta, makapalit namon hin bugas, mga pagkaon, medisina. Amo ito an importante namon, kanan mga pobre. Ano po an ngaran han iyo asosasyon? Lanawan Farmers Association, tikang ha MacArthur, Leyte. So, ini po na mga kuan, na mga gintitinda niyo is si kamo po mismo an nagtanom? Oo. So, ano po an iyo masisiring, di ba, Labor Day yana, ano po an iyo masisiring an mga trabahante, an mga trabahante na mga Pilipino? It akon la maisisiring nga kinahanglan may-ada gud kita pagpursige para kita baga may-ada gihapon income. Ano liwat po an iyo mensahe ha DOLE nga may-ada sugad hini hira nga programa yana? Ha DOLE, nagpapasalamat kami nga may programa hira nga sugad hini kay at least nakapapakita namon kon ano it mga may-ada nga produkto ha amon mga barangay ngan hinaot gihapon unta nga mas the more pa nira buligan an mga para sa amon nga mga grupo nga naghihingyap nga mas mapaupay pa it amon mga proyekto. Ini nga selebrasyon in gindumara han magkadurudilain nga mga job seekers ngan asosasyon han DOLE. Amo an acceptance of clients at the One Stop Shop Center, TESDA Skills Demonstration, Kadiwa ng Pangulo, Labor, Employment and Education Services, Career Development Support Services. Para han Radyo Abante SJTV, Eltricia Samalage, naghatag han report.